Häerzlech wëllkomm op mengem Youtube Kanal. Haut geet et weider mat Crash Bandicoot Insane Trilogy. Weiter. Die Wumpa-Inseln. Mol gespannt wéi eng Levelen haut kommen. The Lost City, oh, ah hei, okay. Die verlorene Stadt iwwersat. Klingt jo mol interessant. Kleng Echse hei fort. Und direkt puer Liewen, ne? Das ist immer gut. Dräi Liewen hunn ech just nach. Ech hat awer geduecht, ech hätt der nach méi. Ah, do ass och nach eppes. Ah, eis bekannte Fuussel-Lady. Ah, muss ich vill Gedold hunn. Die Mauern do kënnen ee schnell an d'Waasser geien. Ah, liewe gutt. Wat ass den anere Kapp dann dran? Oh nee, verluer. Geht ja schon gut los. oh Mann. River. Kommen iwwerall Fledermäuse. Da muss immer gut oppassen. Ah, nach Liewen, tipptopp. Weg mit dir, du kleine Ex. Fragezeichen. Fussellady. Checkpoint. Net Jackpot, wéi ech lech gesot. Checkpoint. Wat ech mech e bësse verhaspelt lech Kéier. Dat, dat, dat Liewen do, dat kréien, dat krut ech och net méi. Muss e wahrscheinlech och vun der anerer Säit eropkletteren. Mat all Liewen hei. Wann all Liewe wëll kréien, ass en éiweg beschäftegt. Do kommen ech och net méi erop. Äppel. Ëmmer wichteg. Déi muss mer ëmmer hunn. Ah, dat Feier, dat wat ech dat esou haassen. So, dann kommt Checkpoint. Wohin hei? Wéi, wéi gutt schon futti? Entschuldigt. Wollt ich net futti. Also bis mir robust do géint déi. Géint se Wirbelschlo. Weg. Weg gebeamt hei, de klengen, kleng Echse. Uh, lo hat ech Chance, lo hat ech Chance. Ah, déi kommen och ëmmer verschidde raus, wann een do gutt kuckt. Enker kommen se esou raus, da esou raus. Se wëllen e bëssen irritéieren hei, den Entwéckler. Liewen, gutt. Ah. Muss mal bis méi lang waarden hei. Hallo hunn ech awer kritt. Wien ëmmer kuckt den de Bandicoot oder wéi ech Crash Crash Bandicoot dat ass den Titel. Hien ass awer. Hien ass awer anscheinend, hien ass een, ech hat mech emol kunneg am Internet, hien ass en Nasenbeutler. Dat soll anscheinend dat Déier do sinn. Gesäit e bëssen aus wéi eng Maus. Ech fannen, gesäit net aus wéi eng Maus, oder fannt Dir? Gesäit éischter aus wéi e Fuuss. Mee bon. Ah, gutt, nach e puer Liewen. Zéng Liewen, dat ass mol gutt. Mee déi kënnen och schnell hei fortgoen. Well ee Moment net opgepasst. Dann, äh, dann hunn ech scho verluer oft. Also net déi 10 Liewen, mee äh, ein so kleng Fehleren geet sou séier hei. Ënnerschätzt een dat och. Weißt du, déi kleng Déieren do, mengt een, oh, déi kritt een ëmmer. Ah, wann een grad seet. Ah, lecker, einen guten, gut Äppel. Hm. Ah, krutschen aber. Ah, den Model Level gepackt. Tipptopp. Geht jo. Boah, ech lo vill Këschte vergiess. Dat war wahrscheinlech wéinst dem Bonuslevel, do war jo lauter Këschten alles voll. Déi krut ech net all. Ech wollt se och net all huelen, well bass lieweg um Gaang. Kënns du guer net méi viru soss. Sou, lo hu mer den nächste Level. Wéi heescht deen? Temple Ruins. Kléngt méi englesch fannen ech. Dat ass awer däitsch. Däitsch géif et eigentlech éischter esou Temple Ruinen kléngen, ne? Oder wat sot Dir? Temple. Gutt. Do ass och eng TNT gesinn ech. Muss man oppassen. Ah, ich bin mich verschätzt. Muss ee vill Gedold hunn heifir. Fir hei ëmmer gutt eriwwer ze kommen. Et gesäit jo och aus der anerer Perspektiv, aus der Ego-Perspektiv, dann ass et ëmmer méi schwéier. Nee, wann, wann ee sou Spiller kuckt, zum Beispill wéi, wéi Mario oder sou, dat war jo ëmmer vun der anerer Säit. War éischter zwee, dat war jo 2D, also ja éischter sou 3D ass et och net direkt, ne, gesäit jo net, ass iergendwéi sou hallef 3D, keng Ahnung, ech weess et och net. Obwuel, dat ass awer schonn 3D, wann ee sou wëllt, well ah, gouf ech erëm zum Engel. Zum Engel. Do gesitt der, wéi, wéi, wat ech virun ugeschwat hat äh, mat de Liewen, dat geet ëmmer sou séier. Do mengt een ëmmer, äh, ech brauch keng Liewen ze sammelen oder sou, geet ëmmer schéin duerch, mee dann, dann huet en dann e Problem, wann ee méi spéit dann sou e bësse méi sou kniffleg Levelen huet. Dann äh, geet et enk mat Liewen. Bei mir ass et och elo schonn, ah net grad enk, mä awer schonn äh, scho vill manner. Ah, dat Feier do. Hei geet lo nach, et war ee Level wou ech hat, do war alles voll. Der Feierkelchen do, der. Checkpoint, dat ass gutt. Eriwwer. Ah, nach esou en extra Liewen ass ëmmer gutt. Oha. Ah, dat geet no enger engem Art, zu enger Art Schalter geet dat dann e puer Sekonne geet automatesch erof. Dat wosst ech natierlech net. Nachher ist man immer schlauer, ne? 12 Äppel. 11, dann hu mer, kréie mer erëm e Liewen. Oh, verschätzt. Oh, dat do gëtt der net méi schon. Hu, da muss ich mich awer konzentrieren. Ah, mir liewen, okay, alles gut. Ech hunn awer geduecht, dat géif nach duergoen. Also, da mengt een, et géif duergoen. Beim Mario zum Beispiel war et ëmmer sou cool, wann wann s de dann äh, dat war bei Mario Kart, dat weess ech nach, do wann en do verlueren huet, dann ass esou eng Aart Geescht komm, deen huet erop gezunn. Dat misst hei och sinn. Dat wier cool. Dat wier wierklech cool. Misst net ëmmer erëm am Checkpoint nees weiderfueren. Mä ass ëmmer interessant ze kucken, wéi wéi ënnerschiddlech Spiller all sinn. Ass ëmmer interessant. Ah, wéi schi gutt Liewen nach. Boah, da hat ech awer Chance. Ech hu verbrannt gesinn do. Ah, déi brong, déi ginn och méi schnell erof. Déi brong bléckt, okay. Boah, dat ass gutt. Wéi Segen, 3 Liewen. Dat ass och richteg gutt. Ah, do ass zweet schon. Wann ech net verléieren. Ah, wat een grad seet. Ech soen der mal, da verléieren ech. Also, ech muss, ech bis am beschten, fir besser, ech géif näischt soen. Wou ginn ech dann hin? La la la. Komm lo awer. Gut, gut. Boah, knapp. Oh Mann. Oh, dat do gëllt doch net. Kënnt dat do gleewen? Ah, ee Liewen. Ech konnt net gleewen. Elo hoffen ech, dass ech dat hei nach elo elo gerockt kréien hei. Mein klenge Frënd hei. Ah, ma ja. Hat ech awer e puer Problemer hei mat. Da war ech mol e puer, puer mol verluer hei. Kratsch och do um Kapp esou. So, next level. Road to nowhere. TNT rum. Gutt Äppel erëm. 29 hunn ech der elo. Alles do. Am beschten do riwwer sprangen. Dat kënnt mer och schon net geheier fir. Deem, dat deem ech nach do riwwer geheit do. Oder besser gesot erof geheit. An liewe gutt. Heiansdo kritt e sou richteg sou e puer Liewe mateneen, mateneen. Heiansdo dann dauert et vill méi laang. Dat ass sou komesch. Uh, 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 uh. Ah, schön. Okay. Ja, wat dat? Checkpoint. No Moment, Check Checkpoint. Gutt, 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 riwwer, riwwer, riwwer. Ja, gutt, gutt, okay. Keng Domino. Oh. Ja, Mann. Meine Fresse, dat geet awer och séier hei. Muss ich schon richtig zesummen. Da sind wir glatt. Oh mein Gott. Uiuiui, nach Container dabei. Uhuhu. Oh, das ist gut. Zusatzlevel. TNT. Dynamite. Oh. An deem Level sinn 9 Fragezeichenköchen, also ech, ech déi all kréien. Ech krut se, ja, ech krut se all, okay. Schildkröt. Weg mit dir. Oh. Oh, weg mit mir. Oh, nee, gëtt doch net. Boah. Wieso verlieren ich denn so oft? Dat gëtt et doch net. So, elo schéi riwwer. Ja, gutt. Well dir well ech och denken, dir verléiert jo dauernd hei. Ah, nee. sinn awer och een. Ok, so déi 100 awer Zil. Oh, gutt. Ech wäert de Rekord gläich opstellen hei. Am meeschten Liewe verlueren huet. Eieiei, okay, rüber. Oh, oh, ech hunn gepackt, ech hunn gepackt, ech kann net gleewen. Genuch Këschten hunn ech och am A 12, geet dann nach, dat war nach mol schlëmmer. So, nächst Level. Boulder Dash. Also et kann kann ëmmer besser goen, also kann ëmmer besser goen. Déi lescht Levelen déi war jo net esou immens, also ech zimmlech oft verluer. Ech hoffen et geet elo besser hei. Ja do do gesäit een déi Kugel och erëm do ne, déi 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 do do déi kann engem schonn scho gäre Schwieregkeete man déi do. Do hat ech och dat war ee vun den vu mengen éischte Levelen, do war och esou ee Stage Stage wéi dat hei. Wéi gesot, an do hat ech och gesot, dass am beschten et geet ee ganz schnell no vir. Well soubal déi Kugel ze no kënnt, dann gëtt ëmmer méi schwéier déi aus dem Wee ze goen. Riwwer, komm, komm, allez, komm. Einfach nëmme lafen. Lauf, Forrest, lauf. Oh nee. Bin ich mich selber an d'Luut sprengen, dat gëtt der net. Ah, Liewen, okay. Kommt do noch ëmmer Wonner mat. Weider. Klangen déi Holzweeër ëmmer do, déi äh, entschëllegt, déi äh, déi kënnen och stéiere wa wann an déi muss ech och ëmmer ewech do schloen oder ewech ausweichen an dann verléiert en och erëm Zäit an dann ass d'Course erëm méi no ne. Kréie mer alt ëm Liewen, dat ass emol gutt. An déi alt um Rand, déi mer verlueren hunn. Obwuel, ech misst awer scho vill sammelen dann. Sou oft wéi ech fir nach verlueren hat. Sou, lo schnell no fir alle komm. Pein. Hei wier gutt esou een, esou ee Super. Esou wéi, dat wär elo gutt. Ech wier mol gespannt ze wëssen, wann ee Super hätt, ob en déi Kugel, déi Kugel ee géif treffen. Säi Gesiichtsausdrock, dee gefält mer och esou. Wow, sou richteg esou. Denkt sech och, do Gefor, Gefor, Kugel. Hie wëll och, hie wëll sech och schnell, schnell aus dem Stëbs hei maachen. Und das hat, wat ech ganz am Ufank vum Video ugeschwat hat. Ech hat gesot, äh, mat de Liewe sammeln a sou, an hei gesäit een dat elo gutt. Kann natierlech soen, okay, wann ee besser spillt, da kënnt een natierlech besser virun, ne? Dat ass natierlech kloer. Also, ech hale mech insgesamt fir elo kee sou ee schlechte Gamer, also, ne, also sou ass net, ne? Mee et geet eben halt ganz séier, ne? Also zemools bei sou Jump and Run Spiller, da geet dat ganz séier. Wann dann ee klenge Feeler mécht, da läit een am Lach, ne? Oder et gëtt ee vun der Kugel getraff. Ah, lo hunn ech et awer gepackt. Hunn ech et awer gepackt. Sou, dat hei war meng drëtt Folg vun Crash Bandicoot N. Sane Trilogy. Giff mech iwwert Like freen an iwwert een Abo umsou méi. Äre Spillkater, bis demnächst.